Las academias Aduni y César Vallejo presentan el podcast literario. Una serie de resúmenes orales de las obras literarias del prospecto de admisión de la Universidad Nacional Mayor de San Marcos. Hoy traemos para ti dos de los cuentos más representativos de la obra azul: El Rey Burgués y El Sátiro Sordo, del escritor nicaragüense Rubén Darío, a cargo del profesor Wilfredo Zambrano. Hola, ¿cómo están? Hoy les contaré El Rey Burgués, cuento que pertenece a la obra Azul del escritor nicaragüense Rubén Darío. Comencemos. El Rey Burgués está subtitulado como Cuento Alegre. El narrador comienza de la siguiente manera: Amigo, el día está opaco, el aire frío, el día triste. Un cuento alegre, así como para distraer las brumosas y grises melancolías, helo aquí. Había en una ciudad inmensa y brillante un rey muy poderoso, que tenía trajes caprichosos y ricos, esclavas desnudas, blancas y negras, caballos de largas crines, armas flamantísimas, perros rápidos y criados que cazaban en el monte con cuernos de bronce, que llenaban el viento con su música. ¿Era un rey poeta? No, amigo mío, era el rey burgués. El narrador inicia entonces contando de que el rey gobernaba en una inmensa y brillante ciudad. También nos cuenta que el rey era muy aficionado a las artes y favorecía a los pintores, escultores, profesores y otras personas relacionadas al mundo de la cultura. A veces se cansaba de el bullicio de la ciudad y se iba de cacería al campo, acompañado de un grupo de gente que hacían fiesta y ruido, y allí le pedía a los profesores de retórica que compongan canciones alusivas y celebraba festines. Su palacio era exquisito, estaba repleto de adornos y artefactos de buen gusto. La mayoría de sus decoraciones provenían de lugares exóticos, como Japón o China. También tenía salones en su palacio dedicados a la antigua Grecia, lleno de estatuas de mármol y cuadros de famosos artistas, la mayoría pintores franceses. Un día le llevaron una rara especie de hombre ante su trono, donde se hallaba rodeado de cortesanos, de retóricos y de maestros de equitación y de baile. ¿Qué es esto?, preguntó el rey burgués. Señor, es un poeta. El rey tenía cisnes en el estanque, canarios, gorriones. Un poeta era algo nuevo y extraño. Dejadle aquí, dijo. Y en eso el poeta habló. Señor, no he comido. Y el rey le dijo: habla.
y comerás. Entonces el poeta comenzó: Señor, hace tiempo que yo canto el verbo del porvenir. He tendido mis alas al huracán. He nacido en el tiempo de la aurora. Busco la raza escogida que debe inspirar con el himno en la boca y la lira en la mano la salida del gran sol. He abandonado la inspiración de la ciudad malsana, la alcoba llena de perfume, la musa de carne que llena el alma de pequeñez y el rostro de polvos de arroz. He roto el arpa dulona de las cuerdas débiles contra las copas de bohemia y las jarras donde espuma el vino que embriaga sin dar fortaleza. He arrojado el manto que me hacía parecer histrión o mujer, y he vestido de modo salvaje y espléndido. Mi harapo es de púrpura. He ido a la selva, donde he quedado vigoroso y lleno de leche fecunda y licor de nueva vida, y en la ribera del mar áspero, sacudiendo la cabeza bajo la fuerte y negra tempestad, como un ángel soberbio o como un semidios olímpico, he ensayado el yambo, el canto, dando al olvido el madrigal. He acariciado a la gran naturaleza y he buscado al calor del ideal el verso que está en el astro, en el fondo del cielo, y el que está en la perla, en lo profundo del océano. He querido ser pujante, porque viene el tiempo de las grandes revoluciones, con un Mesías que es todo luz, todo agitación y potencia, y es preciso recibir su espíritu con el poema que sea arco triunfal, de estrofas de acero, de estrofas de oro, de estrofas de amor. Señor, el arte no está en los fríos envoltorios de mármol, ni en los cuadros lamidos, ni en el excelente señor Onet. Señor, el arte no viste pantalones, ni habla en burgués, ni pone puntos en todas las íes. Él es augusto, tiene mantos de oro o de llamas, o anda desnudo y amasa la arcilla con fiebre y pinta con luz, y es opulento y da golpes de ala como las águilas o zarpazos como los leones. Señor, entre un Apolo y un ganso, preferid el Apolo, aunque el uno sea de tierra cocida y el otro de marfil. ¡Oh, la poesía! Y bien, los ritmos se prostituyen, se cantan los lunares de las mujeres y se fabrican jarabes poéticos. Además, Señor, el zapatero critica mis versos en decasílabos y el señor profesor de farmacia pone puntos y comas a mi inspiración. Señor, y vos lo autorizáis todo esto. El ideal. El rey interrumpió: ya habéis oído, ¿qué hacer? Y un filósofo le aconsejó: si lo permite, señor, ¿no puede ganarse la comida con una caja de música? Podemos colocarle en el jardín, cerca de los cisnes, para cuando des tu paseo. Sí, dijo el rey. Y, dirigiéndose al poeta: daréis vuelta a un manubrio, cerrarás la boca, harás sonar una caja de música que toca valses, cuadrillas y galopas, o sea, danza húngara. Como no prefieras esto, morirás de hambre. Pieza de música por pedazo de pan. Nada de jerigonzas, o sea, lenguaje complicado. Nada de ideales. Y desde aquel día pudo verse a la orilla del estanque de los cisnes al poeta hambriento que daba vueltas al manubrio. Tirirín,
Tirirín, avergonzado a las miradas del gran sol, ¿pasaba el rey por las cercanías? Tirirín, tirirín, había que llenar el estómago y tocaba la cajita musical. Tirirín, todo entre la burla de los pájaros libres que llegaban a beber en las lilas floridas, el rocío, entre el zumbido de las abejas que le picaban el rostro y le llenaban los ojos de lágrimas, lágrimas que caían sobre la tierra negra. Y llegó el invierno, y el pobre poeta sintió frío en el cuerpo y en el alma, y su cerebro estaba como petrificado, y los grandes himnos estaban en el olvido. Y el poeta de la montaña, coronada de águilas, no era sino un pobre diablo que daba vueltas al manubrio. Tirirín, y cuando cayó la nieve, se olvidaron de él, el rey y sus vasallos. A los pájaros se les abrigó, y a él se le dejó al aire glacial, que le mordía las carnes y le azotaba el rostro. Y una noche, en que caía de lo alto la lluvia blanca de plumillas cristalizadas, o sea, la nieve, en el palacio había festín, y la luz de las arañas de cristal reían alegres sobre los mármoles, sobre el oro y sobre las túnicas de los mandarines de las jarras de porcelana, y se aplaudían hasta la locura los brindis del señor profesor de retórica, mientras en las copas cristalizadas hervía el champán con su burbujeo luminoso y fugaz. Noche de invierno, noche de fiesta, y el infeliz poeta, cubierto de nieve, cerca del estanque, daba vueltas al manubrio para calentarse, tembloroso, insultado por el viento, bajo la blancura implacable y helada, en la noche sombría, haciendo resonar entre los árboles sin hojas la música loca de las galopas y cuadrillas. Y se quedó muerto, pensando en que nacería el sol del día venidero y con él el ideal, y en que el arte no vestiría pantalones, sino manto de llamas o de oro, hasta que al día siguiente lo hallaron el rey y sus cortesanos, como gorrión quemado por el hielo, con una sonrisa amarga en los labios y todavía con la mano en el manubrio. Finalmente, el narrador dice: «Oh, mi amigo, el cielo está opaco, el aire frío, el día triste, flotan brumosas y grises melancolías, pero cuánto calienta el alma una frase, un apretón de manos a tiempo. Hasta la vista». Bien, ha sido el argumento del cuento El Rey Burgués de Rubén Darío. Muchas gracias. Y ahora, el sátiro sordo. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos nuevamente. Hoy les contaré El sátiro sordo, cuento que pertenece a la obra Azul del escritor nicaragüense Rubén Darío. Antes de empezar con la narración, es necesario aclarar que dentro del cuento hay muchos personajes mitológicos
que debemos conocer. Por ejemplo, encontramos al sátiro. El sátiro era un ser de la mitología greco-romana que vivía en el campo y era lujurioso. Tenía forma de hombre con barbas, tenía patas y orejas de cabra, y también una cola de caballo o de chivo. También encontramos a las ninfas. Las ninfas eran las diosas de los bosques y de los lagos. También están las bacantes. Las bacantes eran las sacerdotisas del dios Baco, también llamado Dionisios, dios del vino. Además, encontramos a Orfeo. Orfeo, según la mitología, era un músico griego, hijo del dios Apolo y de Calíope, la diosa de la épica. Orfeo tocaba una lira, es decir, una arpa pequeña, la cual emitía una música mágica. Él se enamoró de una ninfa llamada Eurídice, que según la mitología fue picada por una serpiente, murió y Orfeo la fue a rescatar al infierno, al Hades. Ahí convenció al dios del infierno para que le entregara a Eurídice y la pueda regresar a la vida. Y Hades, el dios del infierno, aceptó. Entonces le dijo a Orfeo que regresara por un túnel hacia la tierra y que no volteara, que Eurídice lo iba a seguir. Y cuando Orfeo estaba a punto de salir del túnel, volteó y Eurídice regresó al infierno. Entonces, hecha esta aclaración, podemos comenzar con el relato. Vamos a contar el sátiro sordo. Este relato tiene como subtítulo Cuento griego. El narrador comienza de la siguiente manera. Habitaba cerca del Olimpo un sátiro, y era el viejo rey de la selva. Los dioses le habían dicho: goza, el bosque es tuyo, sé un feliz bribón, persigue ninfas y suena tu flauta. El sátiro se divertía. Un día que el padre Apolo estaba tocando la divina lira, el sátiro salió de sus dominios y fue osado a subir el sacro monte y a sorprender al dios. Este le castigó tornándole sordo como una roca. En vano, en las espesuras de la selva llena de pájaros, se derramaban los cantos y emergían los arrullos. El sátiro no oía nada. Entonces él permanecía impasible. A veces lanzaba sus carcajadas salvajes y saltaba lascivo y alegre cuando percibía por el ramaje alguna cadera blanca y rotunda que acariciaba el sol con su luz rubia. Todos los animales le rodeaban como a un amo a quien se obedece. A su vista, para distraerle, danzaban coros de bacantes encendidas en su fiebre loca y acompañaban la armonía de la música. Los faunos adolescentes, como hermosos jóvenes que le acariciaban con su sonrisa, y aunque no escuchaba ninguna voz ni el ruido, el sátiro gozaba de distintas maneras. Así pasaba la vida este rey que tenía patas de cabra.
era sátiro caprichoso. Tenía 2 consejeros áulicos, es decir, cortesanos, una alondra, un ave y también un asno. La alondra perdió su prestigio cuando el sátiro se volvió sordo. Antes, si cansado de su lujuria soplaba su flauta dulcemente, la alondra lo acompañaba. Después, en su gran bosque, donde no oía ni la voz del olímpico trueno, el paciente animal de las largas orejas le servía para cabalgar, en tanto que la alondra, en los apogeos del alba, se le iba de las manos cantando Camino de los cielos. La selva era enorme. De ella tocaba a la alondra la cumbre, el asno el pasto. La alondra era saludada por los primeros rayos de la mañana, bebía rocío en los retoños, despertaba al roble diciéndole: «Viejo roble, despiértate». Se deleitaba con un beso del sol, era amada por el lucero de la mañana, y el hondo azul tan grande sabía que ella, tan chica, existía bajo su inmensidad. El asno, aunque entonces no había conversado con Emmanuel Kant, era experto en filosofía. Según decía la gente, el sátiro, que le veía ramonear en el pasto, moviendo las hojas con aire grave, tenía la alta idea de tal pensador. En aquellos días el asno no tenía como hoy tan larga fama. Moviendo sus mandíbulas, no se habría imaginado que escribiesen tantos autores sobre él. Pacienzudo, al asno, si le picaban las moscas, las espantaba con el rabo, daba coces con sus patas de cuando en cuando y lanzaba bajo la bóveda del bosque el acorde extraño de su garganta. Y era mimado allí. Al dormir su siesta sobre la tierra negra y amable, le daban su olor las hierbas y las flores, y los grandes árboles inclinaban sus follajes para hacerle sombra. Por aquellos días, Orfeo, poeta, espantado de las miserias de los hombres, pensó huir a los bosques, donde los troncos y las piedras le comprenderían y escucharían con éxtasis, y donde él pondría temblor de armonía y fuego de amor y de vida al sonar su instrumento. Cuando Orfeo tocaba su lira, había sonrisa en el rostro de muchos. Las palmeras derramaban su polen, las semillas reventaban, los leones movían blandamente su crin. Una vez voló un clavel de su tallo hecho mariposa roja, y una estrella descendió fascinada y se tornó flor de lis. ¿Qué selva mejor que la del sátiro, a quien él encantaría, donde sería tenido como un semidios? Selva llena toda de alegría, danza, belleza y lujuria, donde ninfas y bacantes eran siempre acariciadas y siempre vírgenes, donde había uvas y rosas y ruidos, y donde el rey Caprípede, el sátiro, bailaba delante de los faunos ebrios y haciendo gestos. Fue con su corona de laurel, su lira, su frente de poeta orgulloso, erguida y radiante. Llegó hasta donde estaba el sátiro, velludo y montaraz, y para pedirle hospitalidad, cantó de Eros, de Afrodita, de los centauros gallardos
y de las bacantes ardientes. Cantó la copa de Dionisios y el tirso que hiere el aire alegre, y a Pan, emperador de las montañas, soberano de los bosques, dios sátiro que también sabía cantar. Orfeo cantó de las intimidades del aire y de la tierra. Así explicó la melodía de un arpa eolia, el susurro de una arboleda, el ruido de un tronco de caracol y las notas armónicas que brotaban de un ave. Cantó del verso que baja del cielo y place a los dioses, del que acompaña en la oda y el tímpano y el buche del pájaro y la gloria del sol. Y desde el principio del cántico brilló la luz con más fulgor. Los enormes troncos se conmovieron, y hubo rosas que se deshojaron y lirios que se inclinaron lánguidamente en un dulce desmayo, porque Orfeo hacía gemir a los leones y hacía llorar a las piedras con la música de su lira rítmica. Las bacantes más furiosas habían callado y le oían como en un sueño. Una náyade, una ninfa virgen, a quien nunca ni una sola mirada del sátiro había profanado, se acercó tímida al cantor y le dijo temblando en voz baja: «Yo te amo». Entonces, en ese momento, no había más eco que la voz de Orfeo. La naturaleza sentía su himno. La diosa Venus, que pasaba por las cercanías, preguntó de lejos con su divina voz: ¿está aquí acaso Apolo? Y en toda aquella inmensidad de maravillosa armonía, el único que no oía nada era el sátiro sordo. Cuando el poeta concluyó, dijo a éste: ¿os place mi canto? Si es así, me quedaré con vos en la selva. El sátiro dirigió una mirada a sus dos consejeros. Era preciso que ellos resolviesen lo que no podía comprender él. Aquella mirada pedía una opinión. Entonces, en ese momento, la alondra, su consejera, le dijo: «Quédese bien aquí con nosotros. He aquí que su lira es bella y potente. Te ha ofrecido la grandeza y la luz rara que hoy has visto en tu selva. Te ha dado su armonía, Señor. Yo sé de estas cosas. Cuando viene el amanecer y se despierta el mundo, yo me remonto a los profundos cielos y vierto desde la altura las perlas invisibles de mis cantos, y entre las claridades matutinas mi melodía inunda el aire y es el regocijo del espacio. Pues yo te digo que Orfeo ha cantado bien y es un elegido de los dioses. Su música embriagó el bosque entero. Las águilas se han acercado a revolar sobre nuestras cabezas. Los arbustos floridos han agitado suavemente sus incensarios misteriosos. Las abejas han dejado las celdillas de su panal para venir a escuchar. En cuanto a mí, oh Señor, si yo estuviese en tu lugar, le daría mi guirnalda de pámpanos, o sea, de hojas de uva, y mi cetro. Existen dos potencias, la real y la ideal. Lo que Hércules haría con sus muñecas, Orfeo lo hace con su inspiración. El dios robusto despedazaría de un puñetazo al mismo Athos, o sea, al monte de Macedonia. Orfeo les amansaría con la eficacia de su voz triunfante al león de Nemea o al jabalí de Erimanto. De los hombres
Unos han nacido para forjar los metales, otros para arrancar del suelo fértil las espigas del trigal, otros para combatir en las sangrientas guerras y otros para enseñar a glorificar y cantar. Si soy tu copero y te doy vino, goza tu paladar. Si te ofrezco un himno, goza tu alma. Mientras cantaba la alondra, Orfeo le acompañaba con su lira, y un vasto y dominante soplo lírico se escapaba del bosque verde y fragante. El sátiro sordo comenzaba a impacientarse. ¿Quién era aquel extraño visitante? ¿Por qué ante él había cesado la danza loca y voluptuosa? ¿Qué decían sus dos consejeros? Ah, la alondra había cantado, pero el sátiro no oía. Por fin dirigió su vista al asno. ¿Faltaba su opinión? Pues bien, ante la selva enorme y sonora, bajo el azul sagrado, el asno movió la cabeza de un lado a otro, grave, terco, silencioso, como el sabio que medita. Entonces, con su pie hendido, hirió el sátiro el suelo, arrugó su frente con enojo y sin darse cuenta de nada, exclamó señalando a Orfeo la salida de la selva. ¡No!, dijo el sátiro. Su grito llegó hasta el vecino Olimpo, donde los dioses estaban de broma, un coro de carcajadas formidables que después se llamaron homéricas. Orfeo salió triste de la selva del sátiro sordo y casi dispuesto a ahorcarse del primer laurel que hallase en su camino. No se ahorcó, pero se casó con Eurídice. Bien, aquí termina el cuento El sátiro sordo. Muchas gracias.